жетістік тіркесөздерді үйренейік. Жаңа сөздер. Buy apples. Алмалар, алма сатып алу. Draw a picture. Сурет салу. Find a place. Бір жерді тауып алу. Картадан іздеп бір жерді табу. Give a present. Сыйлық беру. Help someone. Біреуге көмектесу. Look for a job. Жұмыс іздеу. Meet friends. Достарды кездестіру. Paint a picture. Суретті бояу, немесе бояу ретінде сурет салу. Play football. Футбол ойнау. Ride a horse. Атпен шабу. Ride a bike. Велосипед айдау. Sing a song. Өлең айту. Take photos. Сурет түсіру. Суреттерді түсіру, суретке түсіру. Take your bag. Сумкаңды алу. Сумкаңды өзімен бірге алып жүру. Travel by plane. Ұшақпен саяхаттау. Use a laptop. Ноутбук қолдану. Turn on TV, turn off TV. Теледидарды қосу, теледидарды өшіру. Walk in the park. Паркте серуендеу. Паркте жүру. Ал енді осы сөздерді диалогқа салып көрейік. Can you help me to find something on the map? Маған бір нәрсені картадан табуға көмектесе аласың ба? Yes, I can. Yeah. What are you looking for? Не іздедің? I'm looking for a shopping mall. Мен үлкен дүкен іздедім дейді. Мысалға, мегацентр, плаза, Шымкент деген сияқты. Мен развлекательный центр, үлкен мол іздеп жатырмын дейді. I want to buy a present. Мен сыйлық алғым келеді. Here the shopping mall. Іздеді қыз, енді міне мұнда дейді shopping mall. Үлкен дүкен, үлкен развлекательный торговый центр. You can ride my bike to get there. Сен онда жету үшін менің велосипедімді айдап бара аласың. Oh, thanks. Oh, рахмет. After that, we go for a walk in the evening. Одан соң кешке жақын біз серуендеуге шығамыз. Great idea. Жақсы идея екен. We can use my sister's camera and take pictures in the park. Немесе, take photos in the park. Тамаша идея, біз менің сіңілімнің камерасын аламыз да, паркте суреттерге түсіреміз дейді. Жақсы, осымен видео аяқталды. Білімді кезет арнасына тіркеліп, білімді кезетпен бірге ағылшын тілін үйрене беріңіз. Осы видеоға лайк басып қойыңыз және төменде комментарий жазыңыз. Сау болыңыздар.